Mustaari toob teieni Eesti suurim sõidukite kuulutus- ja tellimissüsteem mobile.ee. Nii, Robi, sul on ees 55 sekundit, ütle, kuna läheb ja ma panen aja käima. Päris keeruline start, mul peab saada vihma ka muidugi. See on asja keeruline start, okei, proovime. Valmis. Start. Start. Üks, kaks, kolm, neli, viis. Ära tegid, Robi, mulle! Ära tegid! Palun näidake mulle seda aega! Kas tõesti on alla viiegi? 28 sekundit! Kõige parem aeg, Robi! Sa paned kahtluse alla, et sa oled teinud trenni. Sa oled teinud Robi trenni. Sohk, aga... Ma mõtlesin, et kas nüüd või mitte midagi. Ma hakkasin proovima. Täiega peale ja kõik. No nii, Robi, et ega siin ei olegi midagi muud öelda, kui et sa olid minust parem, Robi. Sa olid minust parem, kuigi ma ülejäänud kõik võistlused selle aastal võitsin. Lähed sa suvepuhkusele rahuliku südamega. Rahuliku südamega. Tõniga rooli võim. Mõttes sellepärast ei olegi saate nimi ju Rimmivõim. Aga sa oledki selle ära teeninud ka selle saatejuhi ametiga, et tõesti sa panid väga mõnus aja. Sa ühe korra läksid üle, siis tulid tagasi, et lõksti peal. Tead, mul on jäänud nendest teistest inimestest meelde see fakt, et kui sa tuled tagasi, siis see amort, Ford Sierra amort on seal, mis toetab meie võistlejad. See on selline mänguasi natuke, et sa pead teda natuke närvi ajama, siis ta nagu viskab siin paika. Ja praegu see taktika õigust ennast, ma poleks uskunud, kõik tegid proovisid, aga kellegi ei õnnestunud. No teemu tuju natuke paremaks, ütled alla minuti, minu aeg oli Alla minuti ongi väga hea aeg, sellepärast, et me varsti järgmises saates läheme räägime Tanel Talvega, kes on meie võistluse võitja, kes tegi seda ka väga hea aega, 37 sekundil, kui ma ei eksi. No võtti alla minuti, no kas üldse keegi sai peale Tanel Talve, ma jään praegu vastu võlgu, aga sinna kanti, ka sealt üles läksid enamus. Meil on hooaeg läbi saamas, me sügisel jätkame ja me seda staari osa kindlasti proovime natukene põnevamaks teha. Me laseme staaridelt kaasa tuua mingisuguseid asju, mida me siis paneme auhinna kotti, mida inimesed saavad. Ja noh, me tegelikult oleme nimetanud seda staari võistluseks. Tegelikult noh, mina ütleks, et see on tuntud inimeste võistlus. Palju Eestis ikka neid staare? Ei pea olema ju A-kategooria staare, ei pea olema Koit Toome, ei pea olema, ma ei tea, Kirsti Timmer. Sellest neid on tored inimesi ja meil on siin saatest juhua jooksul läbi käinud väga palju erinevaid. Ei pea olema tõesti A-kategooria kuulsuste kuulsus, keda ainult kroonikat siteerib igal esikaanel. Et meil on nagu tore ja kindlasti ma soovitan inimestele, kes praegu vaatavad, see sama kiik on siin mobile.ee müügilplatsil Kadaka teel Tallinnas täitsa olemas ja need omanikud kutsuvadki, et tulge proovige, kui te olete näiteks autot ostma või vaatama, siis see kiik on täitsa olemas kas või enda autoga ja see annab tegelikult mingi nüansi inimese sõiduoskusele juurde, nii et proovige julgelt. Tunnetus annab juurde. Jaa, muidugi, noh, see on täiesti jabur vidin, mis on üles ehitatud, aga nii palju rõõmu. Kui sina, Robi, vaatad nüüd sinna ääre peale, siis mina panin sulle sinna täpselt samasuguse auhinna pakki valmis. Nii et vaatame siis, meil üks saade veel jäänud. Tanel Talve võtame siis kokku ja oma hooaja räägime siis juba sügistest plaanidest ka. Aga Robi veel kord. Aitäh! Tubli olid!